Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәаразы шьыжьнаҵы Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, анацәа рхеилак иалоу Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Абар ушьҭа 2010 шықәса раахижьҭеи абра Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ҳара ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит хабарда ибжьаӡыз рыхьӡала. Хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара хацыркын, аибашьра ашьҭахьҵәҟьа уи еиԥш акомиссиа аԥҵан, аха еиҳараӡак алҵшәақәа аиуа иалагеит 2010 шықәса раахижьҭеи, 2011 шықәса ДНК аҳҭон, 2013 шықәсазы ааҩык хабарда ибжьаӡны иҟаз рхаҭарақәа шьақәыргылан. Уигьы насыԥуп аҭаацәарақәа рзы, ус иуҳәар ауазар, избан акәзар, ҳара аԥсуаа рҿы иара ауаҩы иаҳасабалагьы, уаҩытәыҩсалагьы ари анышә данамадоу ауаҩы иаҳа даҽакала угәы ҟанаҵоит. Абри еиԥш аразҟы ԥыҭҩык измам ыҟоуп. Убарҭ раҳаҭыр азы, егьырҭ адунеиаҿ ибжьаӡыз раҳаҭыр азы иахьа абри амш азгәаҳҭоит. Ишьақәыргылоу асиа инақәыршәаны иахьатәи аамҭазы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 179-ҩык ыҟоуп, урҭ рахьтә 39-ҩык рхаҭара шьақәыргылоуп. Иазгәаҭатәуп асиа иану рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу аибашьцәа реиԥш аҭынч уааԥсырагь, егьа аамҭа царгьы урҭ рҭынхацәа рхьаа еиқәтәом, дара рызқәа аҭыԥаҿ иҟалаанӡа. 55 шықәса деиҳан иара, убри 80 шықәса ихыҵуеит шықәсык ашьҭахь. Ҳәарада, аибашьра иара аибашьра иазыҟаҵаз ҳәа аӡәыр дыҟазма, аха иара убас иҟаз уаҩын абри аибашьра идикылаӡомызт. Абас аныҟала, гәыла-ԥсыла цәгьала игәы ԥжәаны, ихы ԥжәаны дыҟан, ииҳәозгьы заҳауадаз, ииуазгьы заҳауадаз, ус агәылацәа иҳамаз ақырҭқәа зегьы иаҳҿагылон, ҳаргьы иҳалшоз ала, иара илшоз ала убырҭ рыхшыҩ иҭеигалон абри шәара ҳара шәааны шҳақәлаз, ҳара ҳакәӡам шәара ишәықәлаз. Иахьагьы хабар ҳәагьы ыҟаӡам. Иара ицыргаз зегьы абри атыша инҭарыжьызшәа уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. Хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иалагеит 1994 шықәса рзы. Усҟан Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵан ибжьаӡыз рыԥшааразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Иӡыз рхаҭара ашьақәыргыларазы Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратә еилак Аԥсны имҩаԥнаго аусурақәа ирыбзоураны аҭаацәарақәа аӡәырҩы акыр шықәса зхабар рзымдыруаз рҭынхацәа рыԥсыбаҩқәа роуит. Аџьар Ҟаԥшьы аԥхьа инаргылан, абри координаторс иҳамоуп ҳара, ҳара ҳаиҿцәажәоит, нас ҳара иаҳдыруа информациа дара ираҳҭоит, дара ирдыруа информациа арахь ирхынҳәны ҳарҭоит, иахьжу ауаа, ма аҭыԥқәа ҳдырбоит, нас убри аҭыԥ аҿы Аџьар Ҟаԥшьы рыбзоурала аусуцәа Аргентинантәи иааганы аус руеит, иахьа уажәраанӡагьы иҵырхуеит, ирыцқьаны иҟаҵаны, нас иҭҵааны, нас агенетика аганахьалагьы абаҩқәа шьҭны, убри анализқәа ҟаҵаны, нас аҭак анҳарҭалак, убысҟаноуп ишаҳдыруа, абри иоуп абра ижу ҳәа. Аҳәынҭқаррагьы зегьы-зегьы ҳадгылоуп, ҳацхраауеит. Ус ажәларгьы информациа здыруа иаауеит, иҳацхраауеит. Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратә еилак аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы мҽхакы ҭбаала ҳреспубликаҿы имҩаԥнаго аԥшаарақәеи аҭҵаарақәеи аринахысгьы ирыцҵахоит. Иҟоуп агәыӷра урҭ ирлыҵшәаны, уажәраанӡагь хабарда ибжьаӡны иҟоу рхаҭарақәа шьақәыргылахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.